Kalau misalkan kita kelelahan banget, itu ketika tidur energi difokuskan untuk recovery tubuh yang kelelahan. Akibatnya lidah itu yang harusnya bisa stay di tempatnya, dia jadi nggak bisa stay, jadi menutupin jalur nafas gitu loh. Kenapa waktu kecil nggak pernah ngorok? Banyak yang bilang ngorok itu tanda kelelahan. Tapi pertanyaannya, kenapa waktu kecil kita hampir nggak pernah ngorok ya? Jawabannya simple, karena energi kita masih berlebih. Menurut Dr. Tirta, waktu kecil tubuh jarang masuk fase kelelahan ekstrim. Nah, saat orang dewasa kelelahan berat, ketika tidur tubuh akan fokus penuh ke proses recovery. Akibatnya otot-otot jadi lebih rileks, termasuk lidah. Lidah yang harusnya stay di tempatnya bisa bergeser dan menutup jalur nafas. Walaupun posisi leher sebenarnya sudah benar, itulah kenapa ngorok bisa terjadi. Solusinya gampang. Kalau orang di sebelah ngorok, cukup sentuh atau geser pelan posisinya. Biasanya posisi lidah ikut berubah dan ngoroknya berhenti. Ingat, ngorok bukan selalu soal posisi tidur, tapi juga tanda tubuh sedang terlalu lelah ya. Jangan lupa, sebelum tidur minum kangen water ya guys. Follow untuk tips kesehatan lainnya ya.